Taura tātou i te tumu parau, i teie poʻipoʻi ʻua tiʻa atu tō te hau fenua i te piha Raumaire nō te faʻaʻite i te mau arataʻiraʻa rarahi o te ʻōpuaraʻa tāpura faufaʻa 2015, ʻa tahi ra te faʻanahoraʻa ravehia ai hau te māʻitiraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Raihere ʻO rāua Ameriko Vafo. Nā te mono peretiteni iho ʻo Nuihau Laurey te ʻaivānaʻa o te mau nūmera i hōhora i te ʻōpuaraʻa tāpura faufaʻa 2015. Haʻamauhia i te matahiti 77 ra, ʻa tahi ra te hau fenua rave ai te tāpura ʻohipa i te piha Raumaire, hou te māʻitiraʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻia mahana maha. ʻAita vau e haʻuti faʻahou i teie tāpura faufaʻa, ʻua hiʻopoʻahia e te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, te mana hope te reira nō te tāpura faufaʻa. Terā rā, tē vai nei te mau manaʻo huru maitaʻi, e mau manaʻo faufaʻa nō te pae o te haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou i faʻaroʻo i teie poʻipoʻi, te parau a te feiā rave ʻohipa, ʻia haʻamatahia te tuatāpapa faʻahou te parau o te PSG, ʻoia hoʻi, te parau o tā tātou mau ʻāfata turu. E auraʻa, e manaʻo tauturu noa tō teie ʻāpoʻoraʻa, e manaʻo faʻaravaʻi, ʻua ʻapohia mai, te reira ia, ʻaita i tāuʻahia, ʻua oti hoʻi ia. Mātou manaʻo e hōroʻa nei mātou, e manaʻo hiʻopoʻahia i roto i te hōhonuraʻa, e ʻere te manaʻo e hōroʻa noa mai terā, mea taʻa ʻē roa. Teie nei i roto i te vauvauraʻa, te tāpura faufaʻa, tei roto ʻōna te arataʻiraʻa, nō te faʻaʻohiparaʻa. Nō te matahiti 2015, eʻita te tāpura faufaʻa te ʻāpoʻoraʻa Mātūtū Tiʻarau e Mataui e faʻaitihia, 94 mirioni toata. ʻIa au te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua tohu ʻoia nō te matahiti i muri, 39 miria moni ʻaita rau nō te mau ʻaufauraʻa hau, i te 1 miria e te ʻāfa nā te mau ʻoire, e 48 miria te pae nō te mau paturaʻa rarahi o tei ineine i te tarima e te hau Farāni.